見学をされる方は係員の指示に従い安全な場所へ移動してください。ガンダムの起動実験まであと10秒。ミッションコントロールより発令。これより RX-78F00 ガンダムの起動実験を開始する。総員配置についてください。繰り返す。総員配置についてください。コックピット発見止めます。コックピットハッチ確認。Cockpit door lock secure. G-DOCK 稼働デッキスタンバイ。ポート閉鎖完了。 Release the bridge. Power system stable. 出力異常なし。Gundam forward to launch position. G キャリアのストッパーを解除。Completed. Stopper release. ガンダム起動準備完了。ミッションコントロールからガンダムへ。ガンダム聞こえますか？こちらガンダムよく聞こえている。自動姿勢制御装置を起動させてください。了解。自動姿勢制御装置を起動する。ガンダム起動。I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you. I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.